A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo yietc zungv yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Yaac hnamv jienv meih mbuo yietc zungv yaac se daaih yiem longx nyei. Dongh hnoi zoux deix haaix nyungc gong nyauv nyei fai orqc? Gunv zoux haaix nyungc gong yaac zeiz mbuo zuqc lorz ziangh hoc hitv deix kuonx oc. Weic zuqc mbuo nyei sin zaangc yaac qiemx zuqc hitv kuonx, mbuo nyei hnyouv yaac qiemx zuqc hitv kuonx. Mangc gaax mbuo ih hnoi jaa-ndaangc gorngv taux ih hnoi nyei jauv, mbuo gorngv taux deix ndau wuov nzauh fai kouv nyei jauv orqc. Mv baac jaa-ndaangc oix gorngv taux naaic nor, mbuo gorngv deix taux ndau wuov, se gorngv mbuo oix zei fai mbuo oix mv nyanc yietc donx hnaangx naaic, yietc hnoi buo donx nyei hnaangx naaic, mbuo oix simv mv nyanc naaic se benx lungh muonz wuov donx. Jiex daaih mbuo gorngv mbuo oix zuqc jienv jienv nyanc lungh ndorm. Oix zei mv zeiz lungh ndorm, mv baac se benx lungh muonz wuov donx. Maaih deix mienh gamh nziex junc oix nzueic nor, ninh mbuo oix zuqc diev jienv mv nyanc ga'naaiv. Gengh zien mv zeiz. Gengh zien naaic mbuo oix zuqc nyanc nyei, yietc nyungc nyanc deix, ei ninh ziangh hoc nyanc, mv dungx nyanc zungx. Donx-donx nyanc mv baac mv junc, se gorngv mbuo mv kungx zueiz jienv bueix jienv hnangv nor, mbuo nyanc baac mbuo zuqc jiez sin nyei aqv. Naaiv ninh tengx bun mbuo nyanc liuz haih duqv dongz deix, fai mbuo nyei sin zaangc haih dorh mbuo nyanc njiec mingh nyei ga'naaiv dorh mingh zoux qaqv orqc. Hnangv naaic da'faanh mbuo hnamv jienv mbuo mv oix nyanc hnaangx nzauh heix junc nor se lungh muonz wuov donx orqc, mbuo simv jienv mbuo mv nyanc, mv baac lungh ndorm oix zuqc nyanc nyei oc. Mbuo gorngv taux gorngv nzauh kouv nyei jauv, mv baac aav dangh mangc gaax mbuo muangx diuh nzung ndaangc orqc. Muangx baac nzung ninh mbuo manc-manc gorngv taux ih hnoi nyei jauv. Maiv gunv hiuv yie ziex nyungc waac, yie taaih Ziouv nyei mengh hoc mingh yietc liuz. Mienh muoz-doic aac, mbuo muangx baac nzung liuz mbuo gorngv taux ndau wuov, weic haaix diuc mbuo mienh nzauh fai kouv. Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh mienh zungv maaih ziangh hoc, maaih douc baav mbuo haiz maaih lamh nzauh, maaih dorngx ziouc bun mbuo kouv. Dauh baav mienh kouv se mv zeiz gorngv laaix gong, laaix mbuo longc qaqv gauh nzengc mingh fai mau haic. Mv zeiz gorngv yiem ga'nyiec nyei jauv kouv lorqc, yiem gu'nyuoz hnyouv. Mbuo nyei hnyouv zaangh haaix nyungc, siou haaix nyungc camv, ziouc zoux bun mbuo kouv. Mv baac yie hnamv daaih, maaih ziex dauh mienh mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei hnyouv kouv fai mbuo haiz nyauv nyauv wuov naaic se laaix mbuo siou haaix jangx, siou dongh mbuo mangc nyei ga'naaiv, fai mbuo haiz nyei waac, fai mienh gorngv taux haaix nyungc jauv, zoux bun mbuo zorqv m'deix yietc zungv nyei sic daaih daaih siou an jienv mbuo nyei hnyouv. Yietc nzunc mbuo siou deix, yietc nzunc siou deix, manc-manc mbuo ziouc haiz mbuo kouv nyei, haiz hnyouv kouv. Hnyouv yietv kouv liuz nor haiz sin zaangc yaac kouv. Buoz-zaux lo haaix ziouc haiz mau, haiz ziangh sin kouv nzengc. Mbuo mienh kouv se weic zuqc yiem hnyouv jiez gorn daaih. Da'faanh hnyouv yietv mv henv, nyungc-nyungc zungv caux jienv mv henv. Weic naaiv Ging-Sou cingx daaih heuc mbuo goux longx mbuo nyei hnyouv orqc, weic zuqc nyungc-nyungc se yiem hnyouv cuotv daaih. Mienh kouv mv zeiz laaix zoux gong. Nyungc baav gong hnangv mbuo gorngv ni, mbuo nanv jienv nzuqc, nanv jienv bouv, nanv jienv porng faaux liangx mingh zoux gong naaic se sin zaangc buoz-zaux kouv. Mv baac zoux ziangx mbuo dingh njiec mbuo duqv hitv kuonx, mbuo ziouc haiz kuh yiem, manc-manc henv, qaqv yaac manc-manc aengx cuotv daaih. Mv baac da'faanh hnyouv kouv nor, meih zueiz jienv mingh haaix yaac da'haiz kouv. Meih bueix jienv mv zuqc zoux gong yaac haiz kouv. Yietc dangh qaqv zungv mv zuqc cuotv yaac haiz kouv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv kouv. Nzunc baav mbuo kouv se laaix ndau wuov diqv dien sic fai diqv dien waac, mbuo yaac dorh daaih hnamv camv. Haiz deix haaix nyungc mbuo yaac dorh daaih corng, dorh daaih nzamc, hnamv zuqc mv haih bungx guangc, nzamc mingh nzamc daaih, hnamv faaux hnamv njiec, hnamv jiex mingh hnamv jiex daaih. Ninh gorngv joux waac naaic zoux hnyouv ga'naaiv ninh hnangv nor gorngv ni? Ninh gorngv taux haaix dauh ni? Naaic ninh gorngv taux haaix nyungc ga'naaiv ni? Mbuo qaqv dorh daaih hnamv, gorngv nyei mienh mingh mingh lauh aqv. Dongh mbuo haiz nyei waac, mbuo buatc nyei nyungc-nyungc, nyungc-nyungc ga'naaiv se yietc nzunc mbuo beiv hnangv yietc buix nyei ga'naaiv oc. Yietc buix ga'naaiv naaic, da'faanh mbuo dorh daaih dapv mbuo nyei hnyouv, yietc hnoi yietc buix i buix. Meih hnamv daaih dapv duqv mbu'ziex buix ga'naaiv, mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz cingx daaih hnangv nor maaih deix ga'naaiv buix, maaih deix ga'naaiv buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Ih zanc nyei mienh naaic mv zeiz gorngv haiz mienh gorngv hnangv. Maaih deix mangc wuov mbuo gorngv waac nyei ga'naaiv, mangc mienh mborqv jaax, mangc domh mienh mborqv fu'jueiv, mangc fu'jueiv zoux cunv bun domh mienh, mangc a'nziaauc doic zoux mv benx nyei sic, mangc gorngv waac mienh zoux mv ziangh horngh nyei jauv, mangc mienh nzaeng jaax. Mbuo mangc deix ga'naaiv naaiv se benx ndau wuov haaix jangx ziex mbuoqc nyei ga'naaiv huv yiem jienv naaiv gu'nyuoz, liuz mbuo qaqv dorh mingh. Ga'laatc zoux gorngv naaic se maaih lamh longc nyei qaqv mangc. Da'baav mienh za'gengh zueiz njiec nanv zuqc gorngv waac ga'naaiv mv haih mingh haaix. Mangc dangh aengx mangc dangh. Mbuo nyei biauv sekv-sekv nyei zungv zuqc nzaeng jaax. Mv baac mbuo mingh koi naaic daaih bun Janx haaix jangx daaih taux mbuo nyei biauv nzaeng jaax bun mbuo mangc. Maaih deix auv zoux ciouv mbaix nqox nyei hmien, fai nuqv jienv hmien-baeqc hemx. Mv deix yietc zungv naaiv ninh mv zeiz ndau wuov maaih lamh longc nyei sic. Ninh gengh benx la'fapv-zaa hnangv, mv baac mbuo jienh gau zanc-zanc mingh mangc, zanc-zanc mingh muangx. Weic naaiv mbuo cingx daaih haiz kouv. Maaih deix mbuo hnamv jienv mangc mienh hnangv mv kouv lorqc, mv baac kouv nyei oc, mbuo mv hiuv. Jangx zuqc maaih dauh dorc nor ninh jienh gau mangc, haaix zanc yaac haiz koi jienv. Ninh koi naaic ninh qiex yaac mbui. Ninh taux haaix naaic mbuo hiuv nyei, weic zuqc ninh koi jienv Janx gorngv waac, Janx nzaeng jaax. Maaih deix ninh buatc waac, daaih maaiz ga'naaiv nyei mienh pienx waac maaic ga'naaiv nyei mienh. Maaih deix yaac buatc, ninh waac maaic ga'naaiv nyei mienh mingh pienx haaix dauh daaih maaiz ninh ga'naaiv ninh pienx. Ninh zorqv waac ga'naaiv-huv nziang bun mienh liuz zorqv ga'naaiv-longc aengx siou jienv. Maaih deix maaiz ga'naaiv nor mv baac gengh zien m'zing, zungv daaih bungx m'zing mangc jienv aqv. Maaih dauh yiem wuov caux mienh gorngv waac, maaih dauh mingh nimc mienh nyei nyaanh mbuoqc fai nyopv mienh nyei nyaanh. Ninh buatc liuz naaic buatc ninh qiex jiez, buatc ninh mborqv nzaangc njiec mingh hemx. Hemx gorngv wuov deix waaic haic, wuov deix benx ga'naaiv waaic. Naaiv mbuo hnamv daaih ninh mangc jienv mingh ninh mv kouv fai? Ninh kouv nyei, mv baac ninh mv hiuv. Mbuo kouv laaix zuqc mbuo mangc mienh camv, zoux bun mbuo nyei maengc ziang naaic kouv mi'aqv. Da'baav mienh kouv se laaix zuqc gunv ganh nyei ga'qiex mv njiec. Hungh hec duqv qiex jiez, maaih haaix nyungc yaac qiex jiez siepv, haiz deix haaix nyungc yaac gengh se haiz mv duqv nzengc nyei. Buangh haaix nyungc yaac mv duqv, buangh diqv dienv fai fiuv sic hnangv yaac mv duqv. Ninh mbuo buatc benx hlo haic nyei sic, benx waaic haic nyei sic. Buatc dien haaix nyungc nor buatc ninh mbuo haaix jangx, norm hoc naaic haaix jangx, mbuo gengh hiuv duqv zuqc hnangv haaix nor beiv oc, weic zuqc ninh mbuo gunv ganh mv njiec. Mv nyungc mienh naaic ninh mbuo za'gengh kouv haic weic zuqc ninh mbuo gunv mienh mv njiec mv baac ninh mbuo oix gunv, gunv ganh mv njiec mv baac aengx oix mingh gunv mienh. Weic naaiv nor ga'qiex nyei jauv benx yietc nyungc jaa-sic dongh wuov haih hoic mbuo. Lengc jeiv nyei mbuo sienx Ziouv nyei mienh, se gorngv mbuo gunv njiec ga'qiex naaiv bun cing gorngv mbuo oix zuqc aengx zaah mangc nzunc mangc gaax weic haaix diuc mbuo gunv njiec, zatv mbuo ganh mv njiec. Singx Lingh duqv gunv jienv mbuo nyei fai? Yie benx Ziouv nyei mienh nyei fai? Weic haaix diuc baamh mienh zoux nyei haaix nyungc yie haiz haih zoux nzengc, mv baac Ging-Sou heuc yie zoux nyei, mv maaih haaix nyungc yie haih zoux duqv. Se gorngv hnangv nor mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux? Tov Ziouv tengx mbuo, bun mbuo haih maaih hnyouv suonc nyei, bun Singx Lingh gunv mbuo, yaac muangx Singx Lingh dorh mbuo. Haaix nyungc mbuo la'guaih bun ga'qiex mingh ndaangc, mbuo ziouc haih zoux bun mienh mun, zoux bun mbuo ziex nyungc waaic njiec. Ga'qiex nyei jauv ninh mv haih tengx haaix nyungc bun mbuo haih duqv longx. Ninh kungx haih baaic mbuo hnangv. Weic naaiv mbuo ganh oix zuqc haih gunv duqv mbuo ganh. Nyungc baav naaic mv maaih haaix nyungc mueiz lorqc, meih qiex jiez mingh yaac zoux mv cuotv haaix nyungc. Mv zuqc huaang jienv qiex jiez, weic zuqc qiex jiez nyei jauv hoic mienh kouv haic. Bun mienh gunv ganh mv njiec naaic, da'buatc zoux haaix nyungc da'hnangv njopc douz nor, haeqv daic mienh nyei orqc. Nzunc baav mbuo kouv se weic zuqc mbuo bueix mv njormh. Bueix mv baac se mv njormh wuov nyungc waac, njangx mingh njangx daaih. Maaih deix se laaix zuqc mbuo nyei hnyouv mv dingh, fai hnyouv mv dingc, yiem haaix yaac mv haih dingh liouh nyei, hnamv camv, m'zing njipv jienv, nongc qaqv nyei nyapc jienv njipv jienv, mv baac hnyouv ninh maiv haih njormh, hnyouv nzang nyei, weic zuqc mbuo nyei hnyouv mv henh. Hnangv naaiv nor, mbuo bueix mv njormh nyei mienh naaic, nzunc baav se mv zeiz gorngv weic haaix diuc weic mbuo nyei hnyouv. Laaix mbuo nyei hnyouv mv henh, laaix mbuo nyei hnyouv hnamv camv, laaix mbuo nyei hnyouv haiz qiex jiez jienv, laaix mbuo nyei hnyouv bueix njiec zorqv naaiv daaih hnamv, zorqv wuov daaih hnamv. A'hnoi wuov dauh juoh hnangv nor gorngv, nyei hnoi wuov dauh muoc hnangv nor gorngv, a'cingx wuov dauh nziex ninh hnangv nor gorngv, nyei hnoi wuov dauh nyaam ninh hnangv nor gorngv, sic zuqc hnangv haaix nor ni naaiv. Hitv deix hnangv deix nor nor, mbuo daaih hnamv mingh hnamv daaih. Liuz aeqv, nzunc baav mienh gorngv mbuo, nzunc baav mienh mv zeiz gorngv mbuo, mv baac yietc zungv mbuo ganh daaih daaih hnamv nzengc, daaih daaih ndui jienv ndau waac Gen gaengh ndaangc yietv faaux coux mbuo ziouc hlorv jienv deix yietc zungv nyei waac gan jienv mbuo faaux coux. Mv nzunc mbuo nyei hnyouv ziouc hnamv naaiv hnamv wuov, mv gaengh bueix m'zing nyuiz gau, zueiz jienv ndau ka'lueic, aav dangh duqv zoux setv gong faaux coux mingh. Mv nzunc aeqv, zorqv naaiv daaih hnamv, zorqv wuov daaih hnamv, zoux mingh zoux daaih, m'zing gunv zoux gunv nzang, hnyouv gunv zoux haiz gunv cing, mv haih njormh. Zorqv m'zing longc qaqv nyei njipv jienv, njipv gau m'zing mun nzengc, nyuiz nzengc, katv sopv nyei yaac bueix mv njormh. Naaiv se weic zuqc mbuo nyei hnyouv. Mbuo bueix njormh nyei ziangh hoc naaic, mbuo zuqc bun nyei hnyouv kungx nyei, hnyouv kuh yiem nyei, mbenc nzoih nyungc-nyungc faaux coux mingh mbuo za'gengh njormh. Mbuo mv zeiz mingh faaux coux mingh aeqv, zorqv naaiv zorqv wuov dorh daaih nzamc dorh daaih hnamv. Hnamv nyei jauv naaic meih jaa hnamv, meih daaih jaa m'zing jaax nzangc, ninh mv haih gorngv hnamv liuz m'zing nyuiz aqv. Tov Ziouv tengx mbuo mv dungx laaix deix jauv. Se gorngv mbuo bueix mv njormh, naaiv yaac haih hoic zuqc mbuo kouv haic. Bueix njormh mv gaux nyei mienh nyie daaih haih kouv kouv, ziangh sin haiz nyuoqc mv nyuoqc nyei mv benx yiem, haiz buoz-zaux mau, haiz ka'lueic hnangv haaix nor yaac haiz ka'lueic mv gaux, zoux gong yaac haiz mv maaih qaqv, cau buoz yaac haiz buoz hniev, cau zaux yaac haiz zaux laaiv. Ga'qiex yaac mv benx, gorngv waac yaac maiv noic gorngv, yaac maiv noic muangx mienh. Haaix dauh gorngv waac mv nangc horpc mbuo nyei hnyouv, mv nangc horpc mbuo nyei eix, mbuo ziouc ziex saauc ziex dau ninh mbuo, ziex faan fei hemx. Ga'qiex mv yaauc nor, mbuo nyei biauv nyei mienh yaac kouv. Mbuo nyei fu'jueiv, mbuo nyei guaav fun yaac yiem ih hnoi aqv ong hnangv nor, aqv gunx hnangv nor, fai zuqc hnangv ga'naaiv aa die aa maa hnangv nor. Hnangv naaic nor mbuo bueix njormh, mbuo bueix taux njormh, mbuo zorqv nyungc-nyungc guangc jienv wuov haav ga'nyiec ka'ndau, mbuo mv dorh bieqc biauv aqv. Bueix njormh nyei jauv naaiv benx nyungc Ziouv nyei en. Ziouv oix bun mbuo bueix duqv njormh, cingx daaih bun maaih lungh muonz zanc, bun mbuo duqv hitv kuonx weic bun mbuo nyei hnyouv, bun mbuo nyei sin zaangc, dongh wuov haiz maaih lamh mun diqv dien, mv baac njormh beuv, njormh gaux liuz, njien ndorm mbuo jiez sin daaih haiz m'nqorngv gauh heng deix, haiz buoz-zaux haiz gauh kuh yiem deix. Mbuo mv dungx bun baamh gen ndapv zuqc mbuo nyei hnyouv. Mbuo zuqc bungx hnyouv liuz muangx Ziouv nyei waac, weic zuqc Ziouv nyei waac naaic se zien nyei, ninh mv gorngv nduov mbuo. Liuz da'baav mienh kouv se weic zuqc ninh mbuo ganh zoux sic njorngh, hnamv nyei jauv ba'laqc hnamv jiex ndaangc. Maaih deix mienh naaic haiz hnangv jangx mbuo ganh oix zuqc haaix zanc yaac oix zuqc zoux kuv sic, zanc-zanc oix zuqc zoux longx, zanc-zanc oix zuqc fiou fim fiou gong-daqv. Kungx nzauh heix jienv mienh nzorng mbuo, nzauh heix jienv mienh mv oix mbuo, nzauh heix jienv mbuo zoux dorngc mienh. Kungx nzauh heix jienv mienh mangc mbuo mv benx. Gamh nziex jienv gorngv, aav dangh mienh gorngv doqc fai mienh mangc piex, mienh dorh mbuo mingh daanh bun ganh dauh muangx. Hnangv nor nor yaac gengh kouv haic, weic zuqc mbuo mienh aah, dauh dauh mienh maaih ziangh hoc haih zoux dorngc zeiz nyei fai? Mv gunv wuov laanh mienh benx kuv mienh, benx mienh ndongc haaix nyei longx, mv baac maaih ziangh hoc ninh haih zoux dorngc. Mbuo mienh mv haih dunh yunh. Mbuo mienh dauh dauh maaih ziangh hoc haih kouv, maaih ziangh hoc haiz mv nangc maaih noic, naaiv se mbuo mienh. Mv baac da'baav mienh naaic hnangv jangx mbuo nyei maengc naaic ziangh daaih weic mienh, oix bun mienh a'hneiv mbuo, oix bun mienh ceng mbuo. Mbuo biauv mienh hnangv haaix mbuo zungv mv gunv aqv, kungx gunv ga'nyiec nyei mienh. Mbuo buatc jiex nyungc mienh aqv. Mbuo ganh nyei juangc biauv mienh, mbuo ganh nyei hmuangv doic, mbuo zungv siev mv duqv bun nyanc, siev mv duqv bun haaix nyungc. Mv baac cuotv ga'nyiec mi'aqv nor, mbuo benx yietc dauh domh la'benv, hnyouv longx hnyouv jangv, maaiz ga'naaiv bun mienh nyanc, dorh mienh mingh nziaauc, dorh mienh mingh nyanc hnaangx, dorh mienh mingh hopv wuom. Mienh oix longc haaix nyungc mbuo lorz bun mienh. Nyungc-nyungc mbuo mbenc nzoih, mbenc ziangx, yaac mbenc duqv longx nyei bun mienh, weic zuqc mv oix bun mienh mangc gorngv mbuo benx mv ziangh horngh nyei mienh. Yiem mienh nyei m'zing jaax, yiem mienh nyei m'zing mangc mbuo, mbuo oix mbuo benx yietc dauh kuv mienh, oix mbuo ganh benx yietc dauh maiv lamh gorngv dorngc nyei mienh, ziouc zoux bun mbuo haiz haaix zanc yaac zuqc mbungh jienv hnangv mbungh janx-zaqc nor. Haiz mv duqv dangh fongc yongh, mv duqv dangh kuh yiem, weic zuqc mbuo nyei hnyouv zanc-zanc mbungh. Zeiz nyei lorqc, mbuo zoux longx se yaauc nyei. Mbuo mv oix bun mienh gorngv doqc mbuo se yaauc nyei. Mv baac se gorngv ninh jiex ndaangc mingh ni, haaix nyungc yaac zeiz. Da'faanh zoux horpc gaux aqv. Mv baac da'faanh jiex ndaangc nor, mbuo ziouc kouv mi'aqv. Da'faanh ninh hnangv nor zanc-zanc zoux nyei naaic, ninh gamh nziex gorngv zoux dorngc mienh camv. Ziouc naaic zoux bun ninh nyei maengc haaix jangx zuqc yiem jienv leiz-latc ga'ndiev, maiv doic dongz, fai maiv doix caqv-bouc zoux dorngc sic, weic zuqc ninh oix benx dunh yunh nyei mienh, oix benx kuv mienh, oix benx ndau waac gong-daqv longx nyei mienh, oix benx gong-fim baengh nyei mienh, yuonc nyei mienh. Hnangv nor nor, naaiv yaac benx yietc nyungc dongh zoux bun mbuo kouv, weic zuqc mbuo nyei hnyouv zanc-zanc mbungh jienv, nzauh heix jienv, dangh yie hnangv nor gorngv mienh hnangv daaih nor mangc ni, dangh yie hnangv nor zoux mienh hnangv daaih nor gorngv ni. Mbuo gamh nziex taux mienh hnangv haaix nor mangc, mbuo mv jangx taux gorngv yie ganh horpc zuqc zoux haaix nyungc, hnangv haaix nor zoux. Da'faanh mbuo gamh nziex Tin-Hungh hnangv mbuo gamh nziex mienh nor se longx jiex. Da'faanh mbuo gamh nziex Tin-Hungh, mbuo yaac taaih Tin-Hungh nor, haaix nyungc dongh waac zoux liuz bun Tin-Hungh hnyouv mun, zoux liuz bun mienh gorngv doqc Ziouv, zoux liuz bun mienh maiv oix sienx Ziouv, mbuo ziouc mv zoux wuov nyungc. Mbuo ginv zoux ndau waac mienh camv mangc gorngv naaic longx nyei, mienh camv haaix dauh buatc yaac gorngv, O, horpc aqv, zeiz nyei. Mbuo sienx Ziouv nyei mienh zoux nyei naaic ninh mv haih caux ndau waac pou-tong nyei mienh zoux nyei naaic ninh ba'laqc mv fih hnangv haic. Dongh longx nyei mienh camv buatc horpc nyei, dorh leiz nyei, dongh deix yietc zungv kuv sic. Ging-Sou gorngv mv maaih haaix dauh, mv maaih haaix nyungc leiz hangh mbuo. Mbuo maaih leiz zoux kuv sic nyei jauv mbuo zoux duqv. Mv baac mbuo zoux nyei jauv naaic mbuo mv zeiz gorngv kungx gamh nziex jienv zoux, mbuo a'hneiv njien-youh nyei zoux, weic zuqc mbuo maaih Ziouv, dongh waac bungx nqoi mbuo mi'aqv. Maaih deix se haiz jangx zoux haaix nyungc yaac zeiz haic, mbuo ganh mv maaih mbuo ganh nyei ziangh hoc, zanc-zanc mingh tengx mienh, zanc-zanc mingh zoux gong lorz nyaanh, zanc-zanc oix zuqc zoux kuv sic weic bun mienh a'hneiv mbuo. Mv baac mbuo ganh la'kuqv mingh gorngv, mbuo ganh ni, mbuo haiz hnangv haaix nor, mbuo maaih njien-youh nyei fai? Mbuo mv baac benx mienh, mbuo yaac maaih hnyouv maaih mba'nziu, mbuo yaac maaih orv maaih nziaamv. Mbuo benx yietc laanh mienh. Hnangv naaic mbuo ganh hnangv haaix nor zoux bun mbuo ganh? Mbuo ganh haih bun diqv dien zingh nyeic mbuo ganh nyei fai? Njien-youh nyei jauv mbuo yaac oix zuqc maaih. Mbuo mv zeiz yietc liuc nyei nzauh fai yietc liuc nyei nyiemv jienv yiem. Hnangv naaiv nor dorh baav mienh kungx nzauh mienh mangc mbuo, zinh naaic kungx tengx mienh. Mbuo ganh yiem biauv zungv nduoh doic, mv tengx jiex haaix dauh, mv baac cuotv wuov naamh naaic benx yietc dauh kuv mienh. Yiem biauv mbuo ganh nyei ndau mbuo mv puotv, mbuo mingh tengx mienh fioux biauv. Yiem biauv mbuo ganh zungv mv zouv donx hnaangx nyanc jiex, cuotv wuov naamh mingh mbuo mingh zouv laih hnaangx bun mienh nyanc. Yiem biauv mbuo ganh nyei fu'jueiv mbuo zungv mv dorh, mv hlorpv jiex, cuotv wuov naamh mingh zoux daaih jangx, mbuo benx yietc dauh hnamv haic gu'nguaaz nyei mienh. Se gorngv mbuo nyungc-nyungc mbuo kungx hnamv taux mienh, mbuo la'kuqv mbuo ganh. Naaiv yaac mv zeiz Ging-Sou njaaux mbuo nyei jauv. Ging-Sou gorngv oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, bun cing gorngv mbuo oix zuqc hnamv mbuo ganh ndaangc, haih goux mbuo ganh ndaangc. Nzunc baav mbuo lorz ziangh hoc kungx nyei zueiz dangh, hitv dangh kuonx, fai cuotv ga'nyiec mingh maaiz deix baav ga'naaiv, fai lorz dorngx kuh yiem nyei zueiz jienv nziaauc aanx, naaiv yaac mv dorngc haaix dauh. Naaiv se mbuo bun zingh nyeic mbuo ganh. Hnangv maaih dauh dorc naaiv ninh gorngv ninh oix gorngv waac laengz zingh mienh, zipv fin-saeng, mv baac ninh gorngv dorngc mingh gorngv ninh ganh laengz zingh yie ganh, mv baac oix zuqc laengz zingh yie ganh. Naaiv se mv gunv ninh gorngv dorngc, mv baac za'gengh zien mbuo dorh daaih hnamv naaic ninh zeiz nyei. Se gorngv mbuo mv haih laengz zingh mbuo ganh, mbuo mv a'hneiv dongh mbuo maaih nyei, mbuo kungx mingh tengx mienh, fai kungx mingh lorz mengh dauh mengh hoc bun mienh a'hneiv mbuo, naaiv naaic mbuo nyei hnyouv kouv haic. Mbuo haih goux mbuo ganh, mbuo haih laengz zingh mbuo ganh. Hnangv haaix nor laengz zingh mbuo ganh? Jiez sin daaih mbuo haih yangh duqv jauv, mbuo laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo maaih zaux haih yangh jauv longx nyei. Yie maaih buoz, yie oix zoux haaix nyungc yie ganh haih zoux. Yie maaih m'zing, maaih haaix nyungc yie ganh haih mangc duqv buatc. Yie maaih m'normh muangx duqv haiz jai nqaaix, muangx duqv haiz norqc heuc, muangx duqv haiz mienh gorngv waac, muangx duqv haiz nzung, yaac maaih ziangh hoc yie duqv muangx haiz Ziouv nyei waac. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo maaih nzuih baengx, mbuo maaih nyaah, mbuo haih nyanc ga'naaiv, haih seix duqv cuotv mueiz, haih hiuv duqv gorngv ninh gaam, ninh im fai ninh mbiaatc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo nyei mba'zorng haih hnomv duqv nziaaux, mbuo hiuv duqv zueiz, hiuv duqv ndaang. Nyanc haaix nyungc naaic mv zeiz gorngv kuv hnangv, mbuo zuqc haiz ninh ndaang, mbuo cingx daaih haiz duqv ninh nyei mueiz nzengc. Hnangv naaic nyungc-nyungc, mbuo mv dungx laaix baamh mienh, mv dungx laaix ga'nyiec nyei, mv dungx laaix yiem go nyei jauv nzauh, zorqv mienh nyei jauv daaih nzauh fai kouv. Nyungc-nyungc you-nzauh se yiem mbuo ganh ginv aqv. Se gorngv mbuo ginv zoux horpc, mbuo zungv oix maaih. Mv baac da'faanh mbuo kungx jangx taux ga'nyiec nyei la'kuqv mbuo ganh, kungx tiux wuov naah, guangc gorqv-biauv guangc namx, lui-houx ndui-ndui, maiv maaih ziangh hoc nzox, biauv forqv-forqv, maiv maaih ziangh hoc fioux. Mbuo aengx daaux nqaang daaih zaah mangc mbuo ganh, weic haaix diuc yie ndongc naaiv kouv? Yie kouv se weic yie ganh fai yie kouv weic oix duqv mengh dauh? Tov Tin-Hungh dorh mbuo orqc. Mienh muoz-doic, hnangv naaic mbuo nyei ziangh hoc yaac nzengc aqv nor. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Jiex hnoi mbuo buangh liuz mbuo maanc aengx gorngv jiex mingh oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。 P.O. Box 27, อำเภอเมือง เชียงใหม่ 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776。